Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk haree-na'in kanál Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Augusto Sarmento, iha edisaun ohin, ita iha bainaka espesiál. Ohin ita iha bainaka na'in-tolu espesiál tebetebes. Ita-nia bainaka primeiru maka Señór Maximiliano Pereira, Diretór Ezekutivu Dragon Lotaria. Ita-nia bainaka segundu maka Señór Manuel de Araújo, Prezidente Federasaun Off-Road. Ita-nia bainaka terseiru maka Señór Tony Lopes, nu'udar driver ba iha, driver ida husi atleta Federasaun Off-Road nian. I loron di'ak ba señór na'in-tolu. Di'ak, hanesan ohin introdús tiha ona katak ita iha bainaka espesiál sira-ne'e, sira sei ko'alia tema ida-ida. I ha'u hanoin ita ba direta de'it bainaka na'in-tolu, ita sei hahú ho Señór Maximiliano Pereira, atuál Diretór Ezekutivu Dragon Lotaria Timor-Leste. Señór, halo favór. Sin, boa tarde. Lokraik di'ak ba maluk rona-na'in sira hotu. Lokraik di'ak mós ba maluk sira hotu. Ba maluk off-road sira hotu, mós ba maun. Di'ak, iha ne'e hanesan ita hakarak atu ko'alia kona-ba profile GD Loto nian. Ita iha ne'e ita koñese ho naran Grand Dragon Lotaria, maibé Grand Dragon Lotaria iha ASEAN, iha nasaun liur iha ASEAN, nia eziste iha nasaun ualu. I depois, iha ne'ebá ema koñesidu ho naran GD Loto. I depois, agora ninia ezisténsia iha Timor mós, ita iha mós moto katak "One dollar, one dream", dolar ida, mehi ida. I ao mesmo tempo ne'e mós hakarak esplika uitoan kona-ba Grand Dragon Lotaria nia ezisténsia iha Timor. Grand Dragon Lotaria hetan lisensa husi MTCI, konforme orientasaun do governu, leis dos jogos, katak preenxe kritéria, tenke instala totalmente uza sistema dijitalizasaun. Ne'ebé ha'u hanoin pela primeira vez iha Timor, ita-nia lotaria, ita-nia jogus, ita-nia operadór, konsesionáriu, ne'ebé mak pela primeira vez uza sistema dijitalizasaun. Karik ita bele hatene katak sá istória maka ita-boot nia kliente sira halo, balu istória ne'ebé ita hatene katak halo istória hanesan manán, derrepente hanesan manán osan boot, ka osan barak, hanesan, mais ou menos istória saida mak akontese ne'e? Sin, ita hanesan kona-ba istória, ita sente, ita hamosu notísia sira ne'ebé mak foun, foun, foun ne'e tanba nune'e. Ita liga ba istória, sira sente apresia. Sira sente apresia, i depois sira konta tuir, hanesan ita-nia maluk operadór sira tuan, ne'ebé mak ezisténsia la'o ona 14 anos, mai ho sira-nia ezisténsia ne'ebé mak la'o sira-nia sistema hanesan manuál, sira la'o kupon, maibé ita mosu ho sistema modernizasaun jogus, tanba ita uza sistema dijitalizasaun. Ezemplu hanesan, wainhira kuandu sira hola, sira preenxe kedas sira-nia númeru telefone, wainhira kuandu sira kona, sira sei hetan mensajen direta ba iha sira-nia telemóvel. Hafoin halo operasaun, oinsá kontribuisaun Dragon nian ba Estadu rasik, liuliu hanesan prosesu administrativu, hanesan taxa sira, oinsá? Sin. Iha ita-nia kontribuisaun ba iha taxa, iha ami bolu taxa, i depois reseitas. Maibé iha ami-nia kontribuisaun ne'e, ha'u sente katak iha ami-nia kontribuisaun ne'e, ami-nia sistema kapás liu ida kuandu kona-ba taxa. Tanba ami-nia maneira selu reseitas iha rua. Ida 15%, ida 10%. Ida 10% ami selu ba Ministériu Finansas. I 15% ami selu ba Inspetór Jerál dos Jogos. I ami sempre bolu dehan AIGJ. Agora 15% ne'e ami mensiona ba naran katak kontribuisaun sosiais. Agora, liga fali ba ami-nia sistema dijitalizasaun, ida ami-nia sistema ne'e, ami transparente liu. Transparente liu tanba nune'e. Kuandu wainhira hanesan ita-nia Estadu iha vontade, iha sériu para bele halo moderniza hotu jogu. Entaun, ha'u hanoin katak sistema dijitalizasaun ne'e sei ajuda liu ita-nia Estadu. Tanba wainhira kuandu nia dijitál, nia selu taxas transparente. Transparente ne'e tanba nune'e. Se, por ezemplu, nia hola, nia fó nia númeru mak nia hatama, nia númeru akapta ke sistema. Wainhira kuandu nia kona, taxa nia mós bá kedas iha 10%, 15% nian. Entaun, iha ne'ebá ne'e transparente, ita ko'alia kona-ba reseitas transparente kuandu sistema de dijitalizasaun ida ne'ebé mak Grand Dragon uza ne'e. Di'ak, maluk haree-na'in sira, hanesan ohin iha introdusaun badak husi ita-nia diretór ezekutivu kona-ba situasaun atuál Grand Dragon Lotaria iha Timor-Leste, tuirmai ita hatene tan, maske foin eziste iha tinan badak nia laran, maibé konsege ona sai parseria ba atividade balu ne'ebé hola parte husi timoroan sira. Karik bele hatene durante ne'e halo atividade, apoiu ka sai parseiru ba atividade sira de'it, i no mós espesialmente kona-ba off-road rasik. Obrigadu. Ita ho intensaun ida hakarak sai sponsor nian, tanba primeiru liu ita hakarak promove ita-nia maluk, ita-nia joven, ita-nia maluk, ita-nia maun, ita-nia maluk sira balu ninia talentu. Ne'e, ida-ne'e. Agora, segundu, intensaun ita hakarak sai sponsor nian ne'e tanba ne'e mós hanesan faz parte hotu husi ami-nia be, faz parte hotu husi ami-nia dever, hanesan tenke, hanesan ami-nia tanggung jawab hotu, tanba ami hetan lisensa husi Ministériu Turizmu. I depois la haluha mós Grand Dragon Lotaria, agradese, hato'o parabéns, louva ba ita-nia maluk off-road sira, tanba ida-ne'e ba dala rua ona, primeiru sira halai iha Soe mós sira manán, sira hetan prémiu, segundu tan, ne'ebé ba futuru ba oin sei di'ak liután, sei apoiu liután. Di'ak, maluk haree-na'in sira. Tuirmai ita bá rona tan diskusaun ne'ebé mak ita sei ko'alia hamutuk ho ita-nia bainaka daruak, Señór Manuel de Araújo, nu'udar Prezidente Off-Road Timor-Leste. Señór, à vontade. Boa tarde ba desportu Timor-Leste, espesiál ba kolegas off-roader sira hotu-hotu ne'ebé hamahon an iha Federasaun Off-Road nian nia okos. Molok ha'u atu hahú liafuan daruak, obrigadu ba média Timor Post. Obrigadu ba mós Grand Lotaria ne'ebé fó tempu, fó fatin ami bele mai hamriik iha ne'e, mai tuur iha ne'e. I mós ba Señór Tony Lopes, foin daudauk sai hanesan primeiru lugár bahasa dehan juara umum iha ita-nia nasaun viziñu NTT. Ha'u-nia hakru'uk respeitu mós ba haree-na'in sira iha Timor laran tomak. I mós ba governu, ba ita hotu. Molok ita atu hahú, ita atu fahe esperiénsia kona-ba off-road ne'e nian, espesiál ba off-road. Mezmu ke buat hotu iha Sekretáriu Estadu Desportu ne'e nian, mas ami hamriik ketak iha Federasaun Off-Road. Ami atu hateten katak ba oin ita hotu-hotu tenke ser servisu hamutuk. Halo nu'usá mak lori desportu ne'e ba oin, espesiál ba Federasaun Off-Road ne'e nian, katak ita promove Timor-Leste ne'e la'ós liuhusi diplomasia, iha meius oioin. Meius ida mak diplomasia. Meius fora ida-ne'e desportu, iha kultura. Ita enkuantu ko'alia Timor-Leste ba mundu, lori Timor ba mundu. Ne'e mak meius ida mak federasaun halo, ita lori ona desportu, liuliu Federasaun Off-Road, ami konsege lori ona Timor-Leste ba to'o ita-nia nasaun viziñu, E iha rai-laran mós ami halo beibeik eventu ne'e, liu ona dala 10. Ha'u atu hameno katak, hameno liafuan ida ba rai ne'e, liuliu desportu, katak ami bá tuir eventu, kualkér eventu, konvida mai rai-liur, ami la lori indivíduu, por ezemplu, Amin Sam ka, Tony Lopes ka, Caterpillar ka, ami la lori ami-nia klube indivíduu enkuantu bá tuir eventu iha rai-liur. Ami bá hakat ba rai-liur ne'e, ami lori Timor-Leste, RTTL nia naran. Ne'ebé ami husu governu, tau matan ne'e, labele ida be melirik, bahasa dehan labele lirik. Ita hotu hatene katak bola ne'e indústria mundiál agora ne'e, ninia feedback ne'e boot liu desportu hotu-hotu, mas pelumenus tau matan ba hotu-hotu, desportu hotu-hotu, para iha balansu, la'ós bola mesak de'it. Mas agora, hanesan daudauk ami hatudu ona, ami-nia tasa lubuk ida tidin ona iha Sekretariadu Desportu ninian iha tempu Señór Miguel Manetelu, tuir fali mai Señór Nélio Isaac, ami-nia tasa lubuk ida tidin ona iha sira-nia office. Tasa sira-ne'e la'ós indivíduu. Tasa sira-ne'e mai husi klube ida be iha federasaun ne'e. I ao mesmo tempo mós ami atu dehan katak ami bá halai kareta iha, ou bá tuir eventu iha rai-liur, ami mai ne'e nunka sei katak hakru'uk. Ami mai husi fronteira ne'e oin hi'it kedas tanba ami mai ho tasa. Hanesan ezemplu mak tidin hela ne'e, ohin tempu hirak liubá ne'e ami bá halai iha, mezmu ke la primeiru lugár, terseiru, segundu, mas ami-nia rekordasaun buat ne'ebé mak governu oferese, ami halo ona. Mas ida-ne'e primeiru vez ita bele di'ak liután iha nasaun viziñu NTT. Oke. Obrigadu. Di'ak, Señór Manuel, ami hakarak, ita-nia maluk haree-na'in sira hakarak koñese Federasaun Off-Road, tanba ita hatene barak liu hatene mak futeból, dala ruma balu seidauk koñese off-road ne'e rasik. Bele esplika took off-road ne'e, nia eziste iha sá tinan, i karik halo kompetisaun rai-laran dala hira, no mós partisipa ajenda internasionál ne'e dala hira? Primeiru, ami halo eventu iha rai-laran ne'e tinan 10 liu tiha ona. Mezmu ke ohin ami seidauk rejistu iha notariadu, ne'e la problema ba ami. Ami sente timoroan, halo nu'usá bele promove desportu ita-nian ba rai-liur. Eventu ami halo dala barak ona, ami tuir eventu internasionál husi ita-nia nasaun viziñu, dala barak ona. Ohin ita dehan seidauk rejistu iha notariadu, sá difikuldade mak ita-boot sira hasoru? Hanesan ne'e, tuir loos, la iha difikuldade ba ami, la iha problema, só hanesan kestaun tempu de'it atu bá rejistu. Oinsá relasaun ho governu, liuliu partisipasaun iha atividade iha rai-laran, no mós iha rai-liur sira? Ita la iha problema ho governu, só ke governu suporta buat ne'e hanesan la iha balansu. Sira barak liu halai ba bola. Bola mak boot liu duké desportu sira seluk. Ne'e akontese iha Timor laran. Di'ak, maluk haree-na'in sira, hanesan ita rona tiha ona afirmasaun husi Federasaun Off-Road rasik katak, maske seidauk rejistu legalmente iha notariadu, maibé sira-nia atividade la'o rutin ona iha baze. I realidade sira mós hatudu rezultadu. La'ós iha de'it rai-laran, maibé mós rezultadu husi rai-liur. Tanba ne'e mak iha ita-nia leet, iha bainaka espesiál, Señór Tony Lopes, sei fahe ba ita ninia esperiénsia kona-ba durante tuir kompetisaun iha rai-laran no mós iha rai-liur. Señór Tony, por favór. Sin, boa tarde, boa tarde ba haree-na'in sira. Ha'u-nia hakru'uk ba haree-na'in sira. Obrigadu ba mídia Timor Post. Boa tarde mós ba ha'u-nia prezidente, ha'u-nia sponsor husi Grand Dragon Lotaria. Ha'u partisipa iha sira hatete dunia off-road. Uluk iha tempu Indonésio, desde 1977 ha'u partisipa iha Jakarta, ba iha Bandung, ba iha Jogja. I depois kuandu Timor haketak an husi Indonézia, ha'u fila mai fali iha ne'e. I iha Timor loloos, ha'u foin mak 2017, ha'u komesa tuir fali ami-nia prezidente federasaun, ninia federasaun, ami tuir fali eventu iha Kupang, to'o kontinuasaun to'o agora. Sá rezultadu mak ita hetan durante tuir kompetisaun ne'e, karik kompetisaun ida foin lalais ne'e? Ha'u sai ona juara umum primeiru iha Atambua 2018, eventu Wira Sakti Cup, sira TNI nia hari ulang tahun. I depois iha 2018, setembru, ha'u bá fali iha Kupang, ne'e mós ha'u sai juara umum iha ne'ebá, ha'u manán kelas tolu iha ne'ebá. 2019 mós ha'u manán iha Kupang fali, iha kampu iha sira bolu iha Naioni. I depois, fins de 2019, ha'u manán fali iha Kupang, iha arena sira bolu fatin ne'e iha Osiloa. I infelizmente, 2020 mai la iha eventu tanba ho pandemia ne'ebé maka akontese iha mundu. I agora fali, iha 2022, ha'u hetan segundu lugár, klase rua iha Kupang, depois dezembru iha Soe, i agora ha'u manán fali iha eventu ida sira bolu. Durante eventu hotu, ha'u tuir ida-ne'e mak hanesan be lebih berbobot hanesan be iha pezu liu tanba eventu ida-ne'e sira halo duni própriu para halo kompetisaun entre Timor-Leste ho NTT. Eventu ne'e nia títulu rasik Special Stage Competition Timor-Leste NTT. Quer dizer, ita bá ne'e, ita hanesan eventu nia títulu duni tau presaun ba ita ke ha'u mai iha ne'e, ha'u hodi duni ha'u-nia bandeira, ho lori duni ha'u-nia povu nia naran. I grasa ba Na'i Maromak, iha difikuldade barak, ita hotu hatene ke husi ne'e la'o to'o iha ne'ebá, i ita konsege hetan rezultadu ba manán iha klase ne'ebé mak boot, ne'ebé mak ha'u kompete ba. Oke, iha kompetisaun ida ikus, bainhira hetan konvite, ita-boot sente katak bá ne'e iha ona predisaun hakarak hetan títulu ida manán ne'e ka lae? Ne'e óviu ke ita hotu bá kompete, mais ainda ita reprezenta ita-nia rai. Entaun ita bá ho misaun ida, misaun definitivu ida ke ita bá kompete hakarak manán. Mas ita la haluha mós buat hotu ne'e, bele iha preparasaun ne'ebé mak di'ak, maibé fatór X ne'e mós iha, dala balu, buat balu la sai tuir ita hakarak, mas graças a Deus, ida-ne'e ami bá ho misaun ida, bá ho bandeira Timor-Leste, bá ho ha'u-nia sponsor nia bandeira Grand Dragon Lotaria, i ita fila mai ho rezultadu ne'ebé mak pozitivu tebes. Ho rezultadu ne'e rasik, mais ou menus, hakbesik an ona ba ita-nia governu, liuliu Sekretáriu Estadu Juventude Desportu, ka lae? Lae, ha'u seidauk, hanesan ita hotu hatene, ha'u pertense husi korredór husi Grand Dragon Lotaria, ne'e duni kestaun ba movimentu sira hanesan ne'e ha'u talvés kabe liu ba parte federasaun mak bele halo aprosimasaun sira-ne'e tanba ha'u hamriik iha klube ida nia okos, ha'u hanesan be, ha'u pertense ba Grand Dragon Lotaria ne'ebé ha'u sente la kabe mai ha'u para halo movimentu aprosimasaun ba iha Sekretáriu Estadu Desportu i Juventude rasik, ne'e duni parte ida-ne'e ha'u sente depois prezidente mak sei bele halo nia polítika, oinsá iha aprosimasaun ba iha ne'ebá. Di'ak, hanesan driver, hanesan mós juara umum ka mellor kampiaun. Ita-boot mesak de'it ka ou sei iha tan timoroan sira seluk? Ou karik ita-boot mesak, Iha ka lae, ita-boot haree katak fini timoroan mós barak atu la'o tuir ita-boot nia dalan? Iha Timor ne'e iha klube barak mak ne'ebé hamahon an iha federasaun nia okos, maibé kestaun hanesan be ohin prezidente foti tiha ona, falta de apoiu, falta husi sponsor, ou talvez la iha apoiu husi Sekretaria de Estadu Juventude e Desportu. Entaun, difikulta ba sira-nia mobilizasaun atu bá kompete iha ne'ebá. Agora, husi parte ha'u-nia, felizmente, ha'u iha patrosinadór ida ke iha ona komitmentu, ke sira hanesan ohin ami-nia diretór ezekutivu ko'alia tiha ona ke sira iha komitmentu no responsabilidade morál ida kona-ba lisensa ou autorizasaun ne'ebé mak sira hetan, sira ohin nia hatete tiha ona ke iha obrigasaun ida ke sira tenke halo patrosina ba kontribui fali ba Timor iha meius oioin, meius desportu, meius kulturál, buat sira-ne'e. Karik bele ajuda took introdús ba ita-nia públiku kona-ba kompetisaun off-road ne'e rasik. Dala ruma ita hatene katak kareta ne'e mak importante, mak kareta halai de'it, mas ita la hatene nia kategoria saida, nia klase saida, karik señór Tony bele esplika lai. Off-road ne'e ita hatene, off-road quer dizer off the road, kompetisaun ida ke la halai iha estrada. Balu iha arena, balu bele iha hanesan off-road ne'e iha tipu oioin. Iha off-road kompetisaun, hanesan agora ami bá kompete, iha off-road sira bolu hanesan ekspedisi ne'ebé maka halo esplora tama ba ai-laran, halo adventure. Iha mós sira agora mak moda tebetebes iha Indonézia mós sira halo off-road overland. Quer dizer, off-road overland ne'e ninia intensaun ne'e atu promove turizmu rurál. Sira halo paseiu tama ba iha suku sira, aldeia sira, haree fatin ne'ebé maka estratéjiku ba turizmu. I depois sira konvida, por ezemplu, hanesan husi Jogja bá to'o iha Surabaya ne'ebá. Sira la liu husi estrada prinsipál, sira liu husi aldeia, suku, iha fatin ne'ebé maka estratéjiku ba turizmu, sira para, camping iha ne'ebá, halo sosializasaun. Oinsá bele atu fó koñese turizmu rurál ba iha liur. Ne'ebé tipu de off-road ne'e iha oioin. Felizmente, neste momentu, ita konsentra iha kompetisaun de'it. Oke, ko'alia kona-ba kompetisaun ne'e rasik, ita-boot hanesan konkista tiha ona mellór kampiaun. Karik ne'e hotu ona ka sei hakarak bá kompete tan? I karik bá kompete tan, oinsá esperansa ba patrosinadór ka sponsor ne'e rasik? Bem, ha'u hanesan off-roader, kada vitória ke ha'u manán, kada challenge foun, dezafiu foun mak ha'u hetan. Tanba ema la, hanesan ita bá, ohin ita ko'alia ita lori naran Timor-Leste, kompete iha ne'ebá. Se sira lakon, sira mós tenta atu buka meius oinsá para atu bele kompete i oinsá bele manán fali ha'u. Tanba, embora ita hatete ne'e untuk be mengikat persahabatan antara Timor-Leste NTT, maibé kuandu iha kompetisaun nia laran, ita hotu-hotu hakarak manán. I ita hanesan be nasaun ida mak foun, kompara ho sira, ita bá manán dala barak ona iha ne'e, sempre hanesan iha buat ruma maka sira tenta, sira halo evolusaun barak, sira hodi kareta mai husi Jawa, halo investimentu tan iha ne'ebá, maibé talvés ho sorte, ho tempu mak seidauk to'o, sira seidauk kontinua bele atu manán ha'u. Ne'ebé dala hira ita bá ne'e, ita sempre fila ho rezultadu nafatin pozitivu. I ohin ita ko'alia ba relasiona ba patrosinadór, ha'u espera ke patrosinadór kontinua mantein sira-nia komitmentu atu promove desportu Timor-Leste nian i kontinua fó apoiu ba, mezmu ke la ba ha'u rasik, talvés bele ba ekipa seluk atu kontinua reprezenta Timor, ou hanesan ohin ita hatete, karik iha fini foun tuirmai maka iha poténsia boot, ha'u kontinua husu ba sponsor atu kontinua apoiu desportu, eventu off-road sira-ne'e para bele promove ita-nia joven sira mai, tuirmai. Oke, di'ak, maluk haree-na'in sira, ita rona tiha ona esperiénsia husi ita-nia atleta. I kona-ba sponsor, agora iha ita-nia sorin iha kedas sponsor, ita hakarak bá rona direta komitmentu sponsor nian ba atividade off-road nian, señór sponsor bele fó hela. Sin. Hanesan sponsor, komitmentu pasti. Tanba sente ninia prátika iha ona. I depois ami rasik akompaña, ami rasik haree, ami rasik hatene katak mai ho rezultadu ne'ebé mak di'ak. I depois la'ós ba de'it maluk off-road sira, maibé ba sira seluk mós. Wainhira kuandu ami sente ba mak hanesan ami atu sai sponsoria mak ba programa ne'e mak hanesan pozitivu, ba eventu pozitivu, ami prontu nafatin atu sai sponsoria ba maluk timoroan sira hotu. Karik Prezidente Federasaun, oinsá, iha mensajen ruma relasiona ho sponsor prontu tiha ona, oinsá federasaun katak halo dukur hela fali karik. Hanesan federasaun, ao mesmo tempo ami iha limitadu ba orsamentu, mas ami fó obrigadu. Ita hetan ona kompañia ida boot tebes, Grand Dragon, prontu kualkér tempu bele fasilita timoroan sira kualkér desportu. Hanesan prezidente federasaun, ha'u louva i agradese tebes ba Grand Dragon. I ho sponsor iha ona, mais ou menus, ohin iha ita-nia leet ne'e atleta ida de'it. Federasaun iha mehi ka lae, bele lori tan atleta na'in 10 ka 15 mai tuur iha ne'e? Ba futuru, la'ós 10, mas Timor laran tomak, ema barak iha talentu. Mas ho situasaun de agora ita hasoru tanba limita tebetebes ita-nia bokan tun sa'e ne'e, ami hanesan tau laran hela ba ita-nia sponsor sira boboot iha Timor laran tomak, i liuliu ba Grand Dragon. Katak buat ne'e la'ós ohin loron de'it, mas ba futuru, i futuru. Jerasaun futuru Timor-Leste nian sei Grand Dragon, kompañia ne'e ba futuru hetan sorte di'ak, ne'e di'ak liután para nia firme nia hafatin para tuir nia komitmentu ida lokraik ne'e dehan ami sei prontu para sponsor, ne'e di'ak liután. Di'ak, maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, iha ita-nia edisaun bainaka espesiál ida ohin ita rona informasaun lubuk ida husi ita-nia Grand Dragon Lotaria, prontu atu sai sponsor ba iha Federasaun Off-Road. I Federasaun Off-Road mós prontu atu kaer metin parseria ida-ne'e ba oin. I no mós iha diskusaun lubuk ohin ita-nia diretór ezekutivu mensiona ona difikuldade iha ita-nia rai-laran mak internet. Espera katak informasaun ne'e bele to'o iha ita-nia na'i-ulun sira, liuliu ita-nia governu atu bele rezolve ita-nia problema internet ne'ebé mak ita hotu hasoru. I to'o ba ne'e de'it, hamutuk ho ha'u Augusto Sarmento, ho ekipa produsaun kanál televizaun Timor Post, hato'o obrigadu wa'in, no mós obrigadu ba maluk sira. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.